Halo semuanya, ketemu lagi di channel Wiptech, channel yang membahas dunia pergadgetan. Oke, di sini sudah ada keyboard mechanical gaming dari Digital Alliance dengan tipe DA Mecha Air. Sebenarnya ini keyboard udah rilis lama ya, kurang lebih 1 tahun yang lalu. Waktu itu Mecha Air dibanderol di harga 600 ribuan, dan sekarang di official store-nya udah turun jadi 550 ribuan. Tapi, waktu sale 99 di Lazada kemarin, saya beli Mecha Air ini cuma 375.000. Hampir seharga versi downgrade yaitu Mecha Air S yang baru aja dirilis. Tentu buat keyboard mekanik di harga 300 ribuan ini worth it banget ya. Apalagi kalau lagi cari mechanical keyboard layout 65%, punya fitur dual koneksi kabel dan wireless plus ada RGB. Kalau saya sendiri susah ya buat nemu mechanical keyboard bagus dengan layout 65% di pasaran dengan budget 300 ribuan. Rata-rata itu layout 60%, 61 keys yang saya kurang cocok karena nggak ada arrow. Oke, sebelum lebih jauh kupas tentang mechanical keyboard DA Mecha Air ini, kita lewati dulu proses unboxing singkatnya. Ketika buka boxnya, pertama dapat kitab-kitab dari Digital Alliance. Terus ada si DA Mecha Air warna hitam, ada kabel USB Type-C braided 1,5 meter dengan warna senada, ada keycap puller, switch puller, dan switch cadangan 1 biji. BTW saya pilih varian yang bronze switch karena belum ada reviewnya dan emang sesuai kebutuhan. Oke, ini dia keyboard DA Mecha Air warna hitamnya, ada varian putih juga kalau kalian pengen. Untuk modelnya saya suka ya, simple, clean, kecil, ukurnya sekitar 31 x 10 x 4 cm ketinggiannya, pas buat setup meja kerja saya. Dan untuk bobotnya lumayan sekitar 600 gram. Menurut saya kalau dilihat-lihat layout 65% 68 keys ini lebih rapi ketimbang yang layout 60% 61 keys yang kadang kalau maksa ada arrow-nya yang atas agak geser ke kiri. Oke, karena ini keyboard mechanical pertama saya, masih newbie lah istilahnya. Jadi saya bakal jelasin setahu saya aja, kalau ada salah sebut istilah ya mohon koreksinya. Pertama dari case-nya ini pakai bahan plastik ABS, tapi plate dalamnya pakai metal, build-nya udah solid sih ini. Kemudian keycap-nya ini berbahan ABS juga, dengan teknik printing double injection. Keycap profile-nya pakai OM profile yang saya sendiri enggak masalah. Lalu switch-nya ini menggunakan OTEMU north facing karena lampu LED RGB-nya ada di atas, dan tentunya cuma bisa diganti sesama OTEMU. Buat varian switch DA Mecha Air setahu saya awalnya ada 3, red, blue, dan black, dan sekarang ada bronze switch. Untuk feel ngetik di DA Mecha Air varian bronze switch menurut saya udah enak, apalagi kalau keyboard mechanical pertama. Paling cuma bagian spasi dan backspace yang terasa retro. Ya soal ini wajar, mungkin stabilizernya nanti saya mod aja, sekalian buat belajar modding mechanical keyboard. Dan buat sound typing stock bronze switch DA Mecha Air sebagai berikut, sekalian sama model-model RGB illumination-nya.
Nah, karena DA-MKR ini punya dua mode koneksi, kabel dan wireless Bluetooth 5.0 yang support sampai 3 device, jadi sekalian saya cobain di Windows, Chrome OS, dan Android. Oke, langsung aja sharing hasil pengujian DA-MKR di mode wired dan Bluetooth. Kalau buat mode kabel atau wired, yang pasti bisa dipakai di Windows sama Chrome OS. Cara pakai wirednya ini gampang, tinggal colok kabel ke USB Type-C dan udah selesai. Tapi pastiin mode Bluetooth-nya mati ya. Nah, kalau koneksi Bluetooth-nya kalian bisa pause video ini buat baca caranya. Saya nggak bakal jelasin karena udah banyak tutorialnya di channel teman-teman yang lain. Hasil pengujian saya ini sayangnya cuma lancar di Windows sama Android. Kalau di Chrome OS dia bisa terkoneksi tapi nggak fungsi pas dipencet. Agak disayangkan ya di Chrome OS ternyata susah juga cari aksesoris yang bisa wireless Bluetooth. Padahal di sistemnya muncul custom keyboard MKR ini pas udah terkoneksi. Soal masalah ini saya lagi cari solusinya sampai gabung grup luar. Bakal saya update kalau udah nemu solusinya di komunitas. Atau kalau kalian ada solusi drop aja di komen. Nah, mungkin ada dari kalian yang penasaran soal delay mode Bluetooth-nya. Jujur pas terkoneksi ke Windows dan Android sih hampir gak berasa ada delay kalau cuma buat ngetik-ngetik. Bahkan saya pakai main game di laptop asik-asik aja udah minim latency. Tapi ada minus sih yang saya temuin waktu pakai mode Bluetooth di keyboard MKR dan mouse robot M350 bersamaan. Kalau Bluetooth si MKR connect duluan, si mouse Bluetooth-nya jadi nggak mau connect. Solusinya ya disable dulu Bluetooth di keyboard DA MKR, lalu tunggu sampai mouse-nya connect dan nyalain lagi Bluetooth di keyboard MKR-nya. Agak aneh sih ini. Tapi kalau nggak mau ribet ya si mouse robot M350-nya pakai dongle wireless aja. Karena robot M350 ini punya dua mode koneksi. Oke, jadi kesimpulan buat mechanical keyboard Digital Alliance MKR ini masih layak banget buat dimiliki. Apalagi saya belinya pas diskon jadi 375.000. Itu murah banget cuy, buat layout 65% dan punya fitur dual koneksi plus RGB. Soalnya nyari yang kayak gini di harga 300 ribuan itu susah. Tapi emang kekurangan DA MKR ini nggak punya software. Tapi itu nggak masalah sih buat saya, nggak terlalu butuh juga saya. Dan di kelasnya kalau harga normal 500 ribuan sih, beberapa mechanical keyboard lain udah ada softwarenya. Tapi ya sebagian masih kabel aja koneksinya. Oke, jadi sekian dulu videonya. Like jika suka, sampaikan pesan atau pertanyaan jika ada. Sampai jumpa di video gadget selanjutnya. Sayonara.